muhtwacn se ma nga luhngse muhta ten na. Kuloh. Kahto, kahto. sacohk ma se laltahl inge. Merry Christmas to church. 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 Question, see? Okay. Okay. Kuloh ma luhlahp. Sahkluk in ahkkweye kom lah. Ouch. Ouch. Nga liye ke YouTube luhk ah. Sahp Monday uh ma. Yeah, next week. Kowos etuh tari lah mas lowos an oasr ke YouTube. Pacna kom kuh in liye pac. On, on, on. Kuloh nuh sin mwet nuh kwewa. Kuloh nuh sin mwet nuh kwewa. Akihlen Pastor Otto, Pastor Aminis, oasr pac ke Masten Kona. Inge Pastor. Aaron, kom tiac som inge. Kom tiac fohlohk inge. Kom tiac fohlohk, kom tiac muhtahlac na inge. Na wal Myre. Tiac fohlohk na mihsenge. Inge sruok, kuh ma sahflah pa inge. Maui soenna. Maui na soenna. Oh, wow. Nga enenuh ngan som sruokyac flight se luhk. In fact, eh? Pa na. Sifilpac akihlen mwet kol Masten, mwet wiyacsr fin acn Kona, Lay Minister Rudy Likiaksa, President luhn Etawi Kona, akihlen kom. Tuhlihk fuhsr nuh kwewa ma us itu lowos fin acn Kona, kuloh ma luhlahp nuh suwos. Kowos oraclah. Tefuroh luhn mwet Kona, kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Merry Christmas. Thank you. Akihlen Deacon Arthur, Deacon Misima, oasr pac inmahsrlon mwet ma us kahsruh se nuh fin acn Kona ma wi kuht in December. Akihlen pac lay minister ma us kahsruh se fin acn Kona. Kuloh ma luhlahp nuh suwos. Luhngse on soko tah ma laltahl uh, kahto on soko tah uh. Acn Kona, oh. Nga muh sasuc soko ah. Akihlen Deacon Robert. Oasr pac ke inmahsrlon acn Kona.